بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай кӀирнахьа цхьаьна йолуш йолу хаттаран жоп аьлла эфир вай дӀайолор ю. Нохчийн маттахьа вай шинара дийнахь хуьлуш йолу. Вай хаттарша, вай директа хьехамаш аьлла, Telegram чохь директ хьайиллина вай. Ткъа YouTube чохьа вай хаттарш хуьлу, YouTube чохьа дӀадоьшур ду. ТӀаккха вай эфир, иншааллахӀ, дӀайолор ю. Баракаллаху фикум, АллахӀ реза хуьлда шуна. ТӀаккха фарз ламаз дитинчо боху. Фарз ламаз дитинчо вицвелла а вац иза, тӀаккха я вижина висна а вац иза. Вайна ма хаара, вицвелла, висча, тӀаккха вижина висча вайна ма хаара, Дала гечдеш ду, вайна хууш ду. Амма шен бала ца хилар терра, шен бала ца хилар терра, я дог ца дар терра, ламаз дӀадахийтина цо. Ламаз дӀадахийтина, и ламаз хан ара яллалц. Ткъа иштта хьолехьа и ламаз тӀедан дезий боху. Иштта хьолехь и ламаз тӀедан дезий, хаа хууш и ламаз дитина хилча. Я йоьди а хууш и хан дӀаяхана хилча. Доцца аьлча, ламаз тӀедан дезаш ду. Ламаз тӀедан дезаш ду, дукхах болу Ӏелимнаха бохучунца ламаз тӀедан дезаш ду. Дан ца деза аьлларш бу, шайн, оцу, ша и ламаз дитар дуй, цунна тӀехь йолуш йолу разногласие хьокъехьа Ӏелимнаха жоьпаш ду цигахь. Амма дукхах болу Ӏелимнаха и ламаз, цхьа ламаз дитина волу стаг дог ца догӀуш, я, масалан, керх ца долуш, ламаз дитина волу стаг керист ца лору цхьа ламаз дитарх, дукхах болчара. И лоруш берш а бу вайна ма хаара. А цундела и цунна ламаз хьадан дезий цо аьлча, и ламаз хьадан деза, цара хӀун аьлла, масалан, вижина висина я вицвелла висина волчо ламаз тӀедан дезаш хилча, хаа хууш и дахана волчунна илла-билла а дан деза иза аьлла цара. И ду церан гура чӀогӀа долуш долу цигахь далил дуй. Дукхах болу Ӏелимнаха и ламаз тӀедан деза аьлла. Амма кхузахь ала лууш дерг хӀун дара, Ибнул Къаййимо хьахдина долу дешнаш дара. Иза Ибнул Къаййимо боху: Ӏелимашнийн хила барт бу. Ӏелимашнийн хила барт бу. Ламаз доьдий хууш. Ламаз доьдий хууш. И ламаз дахийтина волу стаг ламаз хан чуьра ара яллалц, тӀе ца оьзна цо и шен доьдий хууш яхь, масалан. Я дӀа а ца теттина цо иза, тӀедогӀуш долу ламаз тӀе, масалан, тӀетаттийша йолуш хилахь, масалан, делкъа малхбузана тӀетаттийша ша кхийвеш вацахь ламазе. Я меркӀаш пхьуьйрана тӀетаттийша ша кхийвеш вацахь, илла-билла а ца нахь новкъахь висина и так далее. Цо боху, Ибнул Къаййимо боху, и ламаз дитина волу стаг, цхьа ламаз дитина волу стаг хьовсалаш. Цхьа ламаз ша доьдий хууш дитина волу стага, и ламаз арадаллалц. Иза зина дечул а, зина дечул а, хӀума лачкъочул а, къаьркъа молчул а хуже ву боху Ӏелимнаха. Цу тӀехьа къотили нафс Ӏелимнаха хьахийна цигахь. Нах бойуш волу стаг вуй, цӀий Ӏенош, хьарам цӀий Ӏенош волу стагел а ледарох ву, оьшуш ву, зуламе ву, цхьа ламаз доьдий а хууш и ламаз хан йохуьйтуш волу стаг. Цундела вайн хуьлу-кх цхьадолу хӀума, зина дина аьлча, инзаре хета-кх вайна, зина дина аьлча, я къаьркъа мелла аьлча, я нах байъина аьлча, цул а доккхагӀа ду шуна боху ламаз дитар, цхьа ламаз дитар доьдий хууш, Ибнул Къаййимо. Цул тӀаьхьа имам Ахьмада аьлла далийна долу къамел даладо цо. И къамел хазделла, шуна дӀакхачор ду-кх аьлла, билгалдаьккхинера ас. فكل مستخف بالصلاة المستهين بها فهو مستخف بالإسلام مستهين به, боху имам Ахьмада. Шен ламаз тӀехь ледарло еш волу стаг вуй, кхочуш ца деш, суннаташ ца деш, шен хенахь ца деш. И ламаз атта хеташ волу стаг ислам дин атта хеташ ву шуна, боху цо. وإنما حظه من الإسلام على قدر حظه من الصلاة. Шен ислам дин чохь цуьнан меттиг мичахь ю хаьий шуна, боху. И цо шен ламазан беш болу лерам буй, и цуьнан ислам динан лерам бу шуна, боху имам Ахьмада. ТӀаккха и цуьнан ислам дин дезар цуьнан ламаз дезаре хьаьжжина ду шуна, боху. فاعرف نفسك يا عبد الله, боху цо. Хьайн нафс девзийла хьуна, хӀай Делан лай, боху имам Ахьмада. واحذر أن تلقى الله ولا قدر للإسلام عندك, боху, кхералахь Далла дуьхьал вахар, оццул бен хьайн даг чохь ислам дин царна безам боцуш. То есть, хӀинца вай вийцинарг чун санна. فإن قدر الإسلام في قلبك كقدر الصلاة في قلبك, боху. Ислам дезар мах муха хӀоттош бу хаьий хьан даг чохь? Хьуна ламаз дезаре хьаьжжина мах хӀоттош бу хьуна, боху имам Ахьмада. Цундела бусалба стаг кхера везаш ву. Тахана ша Ӏелимаш наха юкъа а виллина, керист ву техь, вац техь бохуш ша къуьйсуш волу бусалба стаг чӀогӀа кхера везаш ву шен хьолах. Цундела ламаз дита мегар дац. Ламаз дита мегар дац, цо тоба дан деза. Иза дохко вала а веза. ТӀаккха ша лелочуха, цу тӀе юха ца ваха, ният хила а деза цунна. «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة», боху цо, «واتبعوا الشهوات». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, царна тӀаьхьа тӀебогӀуш болчу наха, дикачарна тӀаьхьа тӀебогӀуш болчу наха, ламаз Ӏаддитира-кх боху. Шен дегӀан ламанна тӀехь безира уьш ламаз Ӏаддитар цара. И ламаз Ӏаддитар, вайн ма-хаъара Делан Элчано хьадисехь аьлла ду, ламаз Ӏаддитар бусалба саганий, керста саганий юкъахь йолуш йолу башхалла ю иза. Цундела вай я дохко довла дезаш ду. Вай дохко довла дезаш ду, вай тоба дан дезаш ду. ТӀаккха, цундела ша, масала, вицвеллехь, вижина виснехь, иза Дала гечдеш ду. Амма ламаз доьди а хууш дитина волу сага, иза кхера везаш ву. ТӀаккха ламаз тӀедан деза, ламаз тӀедан деза. Цхьа дуккха а ламазаш, шерашкахь даханарш ма цхьа билгал, цу тӀехь ма тоба дичхьана ваьлла иза. Амма хӀинца цхьа дисина долу цхьа ламаз, ши ламаз дицделла, я, масалан, иза, масалан, я дицделла дацахь, иза тӀедан дезаш ду цо. Дукхахболу Ӏеламнаха бохучунца. Амма и ламаз тӀе ца деза аьлла, дан ца деза аьлла Ӏелам нах бу вай ма хьахдарий, иза мелла гӀийла лоруш ду, окху тӀехь Ибнул Къаййимс цхьаболла, Ибну Таймияс цхьаболла, Хьанбалича аьлла иза. Иза аьлла цара, фарз цо билггал доьди а хууш, цо дахийтинехьа, цунна, цунна хьокъехьа и декъаш дан деза аьлла деана далил дац боху цара. Вицвеллачунна а далил ду, вижина висинчунна а далил ду, амма доьди а хууш дахийтинчунна далил дац боху цара. Цундела цара ца лерина иза, амма важа мелла а чӀогӀа ду вай ма-алларе, валлаху таӀала аӀла ва аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ, нохчий Саид Ӏела. Марша вогӀийла, Къуръан чохь дуккха суранаш ду, амма и Ясин сура хӀунда билгалдаьккхина боху, адам делча именно Ясин хӀунда доьшу боху? Ша Ясин хьокъехь деана цхьа билгал, цхьа хьадис дац шуна. Ясин хьокъехь деана бух болуша цхьа хьадис дац, иза деза ду, иза хьайнехкехь деша деза, меттехь деша деза, веллачунна тӀе деша деза, лечунна тӀе деша деза аьлла деана. Ша Ясин хьокъехьа, Ясин сурат хьокъехь даже Ӏелимашна цхьа правила санна хӀума ду вывести дина. И дукха долуша, цу хьокъехь деана долу хӀуманша, и Ясин хьокъехьа, иза дозалла цунна дуьйцуш, и выделять дар дуьйцуш долу хьадисша гӀийла ду аьлла Ӏелимашнаха. Цундела иза цхьа билгалла Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Ясина цо цхьанахь хаьржина, юкъера деккхина, цхьанахь деша деза аьлла Ӏибадатчу тӀехь билгал дина дац. Валлаху аӀлам. Мичара даьлла, иза суна ца хаба деза, мичара даьлла. Иза ша суфи тарикъатехьа, и Ясина цунна сов тӀех массо меттехь хоржуш лелош ду-кх иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Если задолженник несколько лет не отдавал деньги, бо, он должен возвратить, учитывая инфляцию, боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И цо ахьа эццал валюта дала дезаш ду цо ахча. Масала, ахьа рубль эццехьа, и цу рублехь юхадала дезаш ву хьо. Масалан, амма и инфляция, Ӏелимашнаха, и инфляция сов тӀех цхьа ирча, сов тӀех иза хиллехьа, тӀаккха цунна тидам бан безар бу, цунна лерам бан безар бу, иза реза а везар ду аьлла Ӏелимашнаха. Масалан, тахана 30 рублей ду, и ахь цунна 30 тысяч рублей делла-кх, масалан. ТӀаккха и 1000 доллар долуш. ТӀаккха иза шозза вахьа доьжехь олу цара, шозза сов вахьа доьжехь. Масалан, 60 тӀех даьлла-кх иза. ТӀаккха и 500 доллар бен ца хуьлу, масалан, цо и тахана юхаделча иза. И тӀаккха и иштта меттехьа, шаьш болчу махкахь долуш долу жижиги мах хуьлийла иза, я, масалан, дӀадолуш долу ахчи мах хуьлийла иза, барам буста а буьстина, и шайшина юкъахь барт хила долу хӀума дийр ду цо. Амма ша ослунгахьа, жима хийцаяларх, хьалаяларх, вахьаяларх, ша хьаделла долу ахчангахьа юхадала дезаш ду декхар. Иза цо хьединехь, ца динехь, валлаху аӀлам. Так, нагахь балхочу хенахьа, цхьа дукха кехаташ хуьлу боху подписывать дан дезаш. Цхьа дукха страница уьш подписывать дан мега боху. Хуьлу цигахь жоьпалла боху цу юкъахь цхьа хӀуманаш нислахь нагахь санна. То есть цу юкъахь долуш долу хӀуманаш жоьпалла хуьлу, мосо уьш куьг тӀе дӀавахча боху. Ша куьг таӀадар муха дийча жоьпалла лоруш ду динехь. Куьг таӀадар жоьпалла лоруш ду. ТӀаккха ша куьг таӀош долу хӀуманна муха дийча адама хьажа веза хӀун ду. Та цу юкъахь зулам хила мега, цу юкъахь цхьа, масалан, харцахь хӀума ду аьлла. Предполагать деш хӀума далахь, цхьа зулам ду аьлла, предполагать деш валахь, иза цунна куьг таӀадан йиш яц, куьг таӀадар мукъарло санна ду динехь. Куьг таӀадар мукъарло санна ду. Цундела я цхьа, масалан, цхьа Ӏехош куьг таӀор далахь иза, я цхьа зуламан, масалан, куьг таӀор далахь иза, иштта долчу меттехьа мегар дац иза. Вуьшта, масалан, цхьа йолу меттигаш хуьлу цхьа хуьлу цхьа формальность, масалан, цу юкъахь массарна хууш ю кхин условиш. ТӀаккха я цу юкъахь цхьа формальный хӀуманаш ду, цкъа хир доцуш долу, масалан. ЦӀа хир доцуш, цӀа лелар доцуш долу хӀуманаш ду цу юкъахь, масалан. Я вай реза доцуш долу хӀуманаш ду цу юкъахь, масалан. Формальность ю-кх и куьг таӀадар. Муха хилира? Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, Барират паргӀат йоккхучу хенахь, цу юкъахь цхьа шарт дара-кх, масалан, харцахь долу шарт дара цу юкъахь, батӀил шарт дара цу юкъахь. И паргӀат еккхинарг вуьш хир бу аьлла, Ӏайшат йоцуш, Ӏайшат ахча дӀалуш долуш. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьайн паргӀат яккха, аьлла цо. Амма цара хӀоттийна долу шарт вай чоттийр яц. ТӀаккха иза, и паргӀат еккхинчу Ӏелимашна цу хьокъехь далош далил ду хӀара. ТӀаккха ша, «كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Муьлхха а бехкамаш буй гӀиттина болу. Я условия шуьй прописано йолуш. Делан жайнаца йогӀуш йоцург, цунна чот яц шуна аьлла Делан Элчано. БатӀил ю шуна иза аьлла. Цундела, и, масалан, вай динехь вай тӀелоцуш йоцучул, я вай пусар деш йоцучул, вай лоруш йоцучул шартана хам бац цунна. Ткъа и цу юкъахь прописано елахь вай тӀелоцуш яц. Масалан, цхьа программаш устанавливать еш, цхьа галочкаш тӀе йоккху, масалан. Иштта меттехь а Ӏелимашна иза даладо. Цу юкъахь, масалан, цхьа хила мега, в случае чего, цхьа вай, масалан, рассматривать дийр ду по законодательству какого-то государства аьлла яздина хуьлу бах цу юкъахь. ТӀаккха иза цкъа хуьлуш дац иза, масалан, WhatsApp я, масалан, Facebook я, цу тӀехула, масалан, бах вай. Хуьлуш хӀума дац иза. Хилча вай гӀур долуш меттиг яц иза, я вай реза долуш хӀума дац иза. Формальность ю-кх иза. Ткъа иза, масалан, и галочка ца хӀоттича, хьо чекх ца волуьйту, хьоьга регистрация ца йойту, например. Иштта долу хӀуманашна Ӏелимашна чот яц аьлла. Цу юкъе догӀуш ду хӀара. Валлаху аӀлам. Ламаз кхочушдина. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Но цхьа жима ойла дӀаяхана. Хьайна дика ца дина хеташ ду-кх хьуна и. И мел дика дархьама, заново муха хир ду иза боху. Ламаз ойла дӀаяхарх духуш дац. Ламаз ойла дӀаяхарх духуш дац. Ламазе чу вогӀуш а, цундела хьайн ойланаш дӀа а тесна, хьайн ният а дина, ламазе чу вала веза. Хьо ламазе вогӀу. Ӏела, радияллаху Ӏанху, ша ламазе дӀахӀуттий, саца а сеций, меттах ца волуш, шен сужуд деш йолу метте хьажа хьош, сосредоточиться эр дуй вай цунах, деш хилла боху цо, ламаза дӀадеркале. ТӀаккха иза хьайн ойланаш дӀатасархьама деш ду иза. Хьайн дуьнен тӀехь ойланаш елахь, иза дӀатасархьама деш ду иза. Ткъа ламаза хьуна хуьлуш йолу ял, Ибн МасӀуда ма-аллара, ахь цунна тӀегӀийтина йолу ойлане хьаьжжина ял хир ю хьуна аьлла Ибн МасӀуда. Ахьа оцу ламаза тӀедогӀуьйтуш йолу ойла юй, цуьнга хьаьжжина хир ю хьуна ял. Цундела хьайн ойла тӀегӀийта хьажа веза. Хьайн ойла тӀегӀийта хьажа веза. ТӀаккха и, масалан, тахана хьо ламазехь лаьтташ ма ву хьо, Далла дуьхьал дӀагӀуьттина лаьтташ ву хьо. Ламазехь лаьтташ волу сага, иза Аллахьца юкъаметтиг йолуш, Аллахьца, Аллахье вирзина, цуьнга хьесталуш лаьтташ ву иза. Цундела, амма ахь ламаз духош хӀума ца диний, ламаз хьан, муха олу цунах ала, ламаза духош ахь хӀума ца аьллехь, я велавелла, я дӀавирзина, я схьавирзина, я къамел дина, цхьа хӀума ахь ца аьллехь, хьан ламаз юха дан дезаш дац. ХӀинца кхин а дикох дийр дара ас, хӀинца чул а дикох ойла тӀехуш дийр дара аьлла, ламаз юха деш дац. Хьан ял кӀезгох хир ю цунах, ахь ойла дӀаяхийтина дина дера. Амма ламаз юха дан дезаш дац. Ламаз юха дара бидӀат хир ду. Хьан ламаз духош ахь хӀума ца динехь, валлаху аӀлам. ХӀинца со муха хезира, Абу Халид, бусулба динехь цхьа хьахийна долуш долу кӀезиг долу хӀуманаш бусулба динехь иштта дац олуш хезира суна. Йо, цхьацца болу нах хуьлу, цхьа до мельчайших деталей хӀуманаш хоьттуш. Эцу нах и вопрос хеттача, шуна оцунах жоп ца делча, къа хир дуй Аллахьан хьалха? Шу обязаны буй цу вопросах массо а хӀуманна до мельчайших отвечать дан наха? Обязаны дац, обязаны хӀунда ду тхо? ТӀаккха Дала билгалдан дезаш долу хӀуманаш дуй, Дала вайна тӀедиллина долу, билгалдан дезаш долу, динах хьакхалуш долу, фарз, ваджиб, Ӏакъидат, хьарам, хьанал долуш долу хӀуманаш билгалдан дезаш ду нахана. Амма ша и хеттарш дар дуй, сов тӀех ду хеттарш, пайда боцуш долу хеттарш дар, пайда хьа ца болуш долу хеттарш дар. Уьш ша ослунгахь мегаш дац иза. Ша Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза: «لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم», аьлла. Совнах, сов тӀех хеттарш ма де, шайн жоп хилча, шайн дезар доцуш долу хӀуманашна хеттарш ма де аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шул хьалха дӀабахана хилларш, Делан элчанаший, шайна баркитина хилла болу элчанаший, сов тӀех дуккха ца оьшуш долу хеттарш дархьама хӀаллакьхилла шуна, аьлла Делан Элчано. Цара цхьа хӀума хоьттуш хилла, хоьттуш хилла, хоьттуш хилла, и хӀума хьарам деш хилла, хоьттуш хилла, хоьттуш хилла, хоьттуш хилла, и хӀума хьарам деш хилла. Цундела сов тӀех хеттарш дар дика дац. Ша ослунгахь дика дац иза. ТӀаккха, масалан, вайл хьалха адамаш Ӏийний, ца Ӏийний, динозавраш хиллий, ва хьайна дика шайн инопланетянаш бакъ буй, Ва дуьне оцу агӀор хьийзаш дуй, вукху агӀор хьийзаш дуй, хуьлу-кх цхьа хьуна дага муха деана те аьлла ду хаттарш хуьлу-кх, масална, я хӀинца а хуьлу уьш. Цундела и хӀуманаш дика дац уьш. Царна жоп дала дийш ду, царна жоп дала дийш дац. Иштта болчу нахана. ТӀаккха Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Анаса дуьйцу, шаьш Делан Элчане хаттар далар кхоьрура боху. Цо и дукха дийцина дуй, и хӀума, масала, ма де, сов тӀе хаттарш ма де бохуш. Шайна цхьа ван вена, цхьа арара цхьа акха Ӏарбо веача, хазахетара шайна боху. Цо цхьа бен-баш хьа доцуш, милла хаттарш йина дийш ду, хаттар хьадора боху, кхера ца кхераш. Цхьа арара верг вуй цо. Хазахетара шайна боху, иштта арара саг веача. ТӀаккха цунна и хӀун гойту цо? Цхьа сов тӀе хеттарш деш ца хилла цо, цара цуьнга. Дуй цо, гӀиллакх гойту цо. Туьканара ахь эцна йолу, торговый центрера туьканара ахь эцна йолу тӀеюху хӀума юхаелла мега баха. Шена хаза ца хетахь, масалан. Шена иза хаза ца хетахь. Ну, ша тӀейогӀун ю иза масайттаза боху. Ша хӀума юй, муха дича, хӀума эцар йоркар ю, хьо туькан чуьра араваларца, церан туьканна неӀарш юй, цу чуьра араваларца хьан эцар йоркар хила лоруш ю. Хьан эцар йоркар хила лоруш ю. Ша ослунгахьа, и хӀума хьо туьканара араваьллачул тӀаьхьа юхаелла йиш йолуш вац хьо. ТӀаккха и дохар, масалан, галдаьлла а дацахь, цу тӀехь дефекташ яцахь, я ахь иза лелийнехь, масалан. ТӀаккха я, масалан, просто кӀордина цхьа а бахьана дацахь, я дукха юхаелла бахьана дацахь, иза юхаелла йиш яц иза. ХӀунда аьлча ахь хьайна харжа а хаьржина, эца а эцна, тӀеюха а йиш ю, хьан массо а хӀума дан йиш ма ю, хьан цунна эцале. Иза, масалан, ша ослунгахьа эцар йоркар, البيعان بالخيار ما لم يتفرقا, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцар йоркар еш волу ши саг шайшинна лаамехь ву шуна дӀасаваллалц аьлла. ДӀасаваьллачул тӀаьхьа лаам дӀаболуш бу цигахь. ТӀаккха ша лелаяра, хӀума лелаяр хилла, иза муха дича цхьа бахьана дац, иза лелийна, кӀордина суна аьлла, хийца йиш йолуш вац хьо. Амма маца хийца йиш ю иза? Муьлхачу хьолехь хийца йиш ю иза? Хийца йиш хилча, цу тӀехьа, масалан, цхьа дефект елахь, оцу хӀуманна тӀехьа, оцу духар тӀехь цхьа дефект елахь, масалан, цхьа етт ю иза, я цхьа нийса, тегар нийса доцуш ю иза. Я и юргаш волу саг вуй, масалан, туька юкъа цхьа йолу туьканаш чохь хуьлу, ахь тӀеюьйхинехь а юхаоьцуш хуьлу церан хӀуманаш. Цо билгал дина иза делахь а, масалан, шин кӀиран чохь хӀума лелийна елахь а, юхаелла йиш ю шуна аьлла. Иза церан иштта цхьа кура туьканаш чохь а хуьлу иза, масалан, кура духар долчу чохь а хуьлу иза, и цхьа мелла а еза йолуш хӀуманаш тӀехь а хуьлу-кх и хӀума, масалан, маччина а хуьлу иза, масалан, лела а йина хьайна жима хьажа а хьаьжна, дика ца хетахь, юхаяхьар ю ахь аьлла. Ткъа иштта йолуш йолу меттехьа иза юхаелла йиш йолуш ю. Юха и ша и политика яцахьа, масалан, ахь элира-кх, делахь суна цхьа, ну, хаза ца хета суна, я думал, сайн хаза хетар ю, хаза ца хета суна, баш чӀогӀа яр ю аьлла, эхь аьлла, яц яр аьлла, дӀаоьцур яри ахь аьлла, цо, масалан, туькана а вахана, попросить дина цара, дӀаоьцу-кх лелийна юй хууш, масалан. ДӀаоьцахь тӀаккха тоже юхаелла йиш ю, аьшша а ца буьтуш ахь иза юхаелчхьана. Иштта хьолашкахьа и хӀума юхаелла йиш ю хьан, ахь лелийнехь а. Амма ша ослунгахь вайн ма-хаъара эцар йоркар дӀадаьлла лоруш ду, хьо цу туькан чуьра араваларца, валлаху аӀлам. Дукха йолу туьканаш чохь и лелийна ца хилахь нагахь санна юхаоьцуш хуьлу уьш. Цхьа кӀира, ши кӀира, кхо кӀира бутт луш берш хуьлу. Юхаоьцуш хуьлу уьш. Царна ма лелийна ца хилча ма, вай муха дийча ишкал яц. Лелийр ду цигахь ишкал ерг. Иза сомнительный дерг иза ду. ТӀаккха и лелийна йолушехь дӀаоьцуш туьканаш а хуьлу. Валлаху аӀлам. Ша закат хьокъехь аьлча, закат сийлахьчу АллахӀ Дала вай даьхни тӀехь тӀедиллина фарз ду. Закат хьокъехь вай аьлча. ТӀаккха и закат, масалан, 2%, 8% ю-кх шар чохь. Хьан даьхни дуй, масалан, тахана хьан даьхни хьалкхийта, хьан даьхни хьалкхийта, тӀаккха, масалан, закат охьалу юкъа воккху, 10 эзар доллар гӀовш кхийта-кх хьан, масалан, тахана. Или 8 эзар доллар ду иза. ГӀовш кхийта-кх хьан. ГӀовш кхаьчча дуьйна дахьа хьо закат охьалу ву. ГӀовш кхаьччул тӀаьхьа хьан шо доли, шо даьллачул тӀаьхьа хьо закат дала дезаш ву. Хьо закат дала дезаш ву. ТӀаккха иза хьайн долуш долу, мел долу хьо даьхни дуй, беженаш хуьлийла хьан, деши-дети хуьлийла хьан, тӀаккха я ахча хуьлийла хьан, и мел долу хьан, я туькан чохь, масалан, я туька хуьлийла хьан, цу чохь долуш долу, хьайн долуш долу, мел долу даьхни гӀовшах тоьхна, цу тӀе 2,5% дӀаелча хьан ваьлла кхой. Цхьа в течение года, цхьа а бухгалтерия яц хьан лело езаш, цхьа а хала хӀума а дац, цигахь шар чохь цхьа ди хьайн билгал до ахь, и цӀа билгал динчул тӀаьхьа кхин билгал дан дезаш дац, иза оцу дийнахь хьайн керахь долуш долу хьайн даьхни тӀера закат делча хьайна ваьлла кхо, закат догӀуш долу даьхни тӀера. Валлаху аӀлам. Если человек регулярно делает, читает Коран и делает зикр без понимания смысла, но делает это осознанно и постоянно, будет ли это? Ял хир ю муха дийча а тахана зикр, Къуръан дешар, зикраха а, цунна ял хир ю, цхьа шеко яц иза. Кхета веза, цунна ял хила кхета еза аьлла бехкам бац хӀоттина. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь муха аьлла, Тирмизи чохь деана долу: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة», аьлла цо. Цхьа элп дешнехь цо, цхьа элп дешнехь цо, цунна ял дӀаяздеш ю цхьана элпах. И ял 10 сов йоккхуш ю аьлла Делан Элчано. Ша ца боху шуна алиф, лам, мим цхьа элп ду. Дац, алиф элп ду, лам элп ду, мим элп ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. ХӀоранах а цо 30 дика дӀаязйо цунна цо алиф, лам, мим аьлчхьана. Цундела иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхета веза, я иза маьӀна доккхуш ала дезаш ду, я маьӀна кхета а кхеташ дезаш ду аьлла цхьа а деана хӀума дац цу хьокъехь. Муххале алиф, лам, мим царна Делан Элчано масал далийна хилча. Алиф, лам, мим маьӀна Ӏарбошна а ца хаьа, я цхьанне а ца хаьа, масалан, Дела ша воцчунна. Ткъа цундела иза, цунна цхьа шеко йоцуш, и ял хир йолуш ю, амма цунна кхетамца доьши цо иза, ша кхета а кхета, ша дуьйцург хӀун ду хууш, цунна ял цхьа шеко йоцуш дукхах хир ду. ХӀунда аьлча ша аслунгахь Къуръанах вай лууш дерг хӀун ду, и дешар ма дац и. Къуръанах вай лууш дерг, Аллахьна вайгара лууш дерг иза цу ойла яр ду. «أفلا يتدبرون القرآن», сийлахьчу Аллахь Дала иштта кхайкхам бина. Оцу Къуръан тӀехь ойла хӀунда ца йо цу наха аьлла. Цундела и ша вайга ойла яйта, вайна хьехам хилийта, вайга иман диллийта дуьрсина ду Къуръан. Иза просто так деша дуьрсина дац иза. Деша деза, иза Ӏибадат ду. Ӏибадатах ял хир ю, амма цуьнан коьрта Ӏалашо кхетар ю, цуьнца Ӏамал яр ду. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зикар хьокъехь аьлла: «أنا عند ظن عبدي بي», аьлла. «وأنا معه إذا ذكرني», аьлла. Со Алла шен лай вуй, шен лай шех йолуш йолу ойланехь ву шуна ша, аьлла Аллах Дала. «وأنا معه إذا ذكرني». Ша цуьнца ву шуна, цо ша хьаха мел ву аьлла. Хьахор дийцина кхузахь. Ша цунна гӀо деш, цуьнца цхьаьна ву шуна, цунна накъост ву шуна, цо ша хьахош мел ву аьлла. И хьахош хилча, и Ӏалашо кхочуш хуьлуш ю, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Цундела и зикар цо дахьа а, Къуръан цо доьшахьа а, цунна Ӏалашо кхочуш хуьлуш ю, амма и кхета а кхеташ цо дахьа, цунна ял дукхах хир ю. ХӀунда аьлча Ӏелимнаха олу, ша Къуръан, къираатул Къуръан, ша дешар дуй, Къуръан дешар, и ша хьалаьцча Ӏибадат ду иза. Ша хьалаьцча Ӏибадат ду иза. Цунаха кхетахь, ца кхетахь Ӏибадат ду аьлла Ӏелимнаха. И дешар дуй. Амма цуьнан коьрта Ӏалашо вайн ма хаари, цуьнца цхьаьна Ӏамал яр ду. والله تعالى أعلى وأعلم. Абу Халид. Афендим? Закатах лаьцна цхьа уточнение хатта валар со. ХӀинца, например, нах стройкехь болх беш хуьлу, цхьа кхин болх беш хуьлу, цхьа лелош хезнера суна, стройкехь хилча дала ца деза бохуш, хӀуманаш тӀе а товш, хӀуманаш леладо. Иштта определённо шен болх дӀа а нисбелла, болх беш волу саг, цунна баттахь 60 тысяч хуьлу зарплата, 70 хуьлу, 80 хуьлу, разный хуьлу. Ткъа и закат шаран ахь ма боху дала еш ду иза, или хӀора баттахь цхьа определённо сумма яла езар ю иштта волчу саго? Баракаллаху фик. ХӀунда аьлча стройкехь болх беш волу сразу хьан ма эцна цхьацца хьашташка дӀа ма хьажадой цо и ахча. Стабильно болх беш волу сагиг ца хуьлу дела хоьттуш ду ас иза. Ша зарплата тӀехь вехаш волу сагана тӀехь закат дац, вайн ма хаари. Зарплата тӀехь вехаш волу сагана тӀехь закат дац. Ежемесячно зарплата хьа а оьцуш, иза тоьаш, ца тоьаш. Иза тоьаш, ца тоьаш. Хуьлийла иза, масалан. ТӀаккха ша ахча вахьа а диллина, и ахча вовшах кхетта волу саг вуй, и ву закат охьалуй кхиочу. Вай ма-аллари, мел кӀезга а на 85 грамм чистого золота. Тахана золото, масалан, 100 долларов стоит, например, бац, или сов даьлла моьтту цуьнца. ТӀаккха там 8-9 тысяч долларов ду иза. И 9 тысяч доллар хьан вовшах кхеттачу хенахь, масалан, стройкехь болх беш ву. 60 тысяч зарплата оьцуш ву хьо, вовшах тухуш, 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 шо даьлча вовшах кхетта-кх хьан, масалан, и мел ду иза. Масалан, 9 тысяч доллар хилча, где-то, ну, 700 тысяч хилийта иза, масалан. 700 тысяч рублей вахьадилли-кх ахь. И вахьадиллинчу хенахь дуьйна дахьа хьо закат охьалуй кхин вахана. Вахьадиллинчо шо даккха дезаш ду. То есть оцу вахьадиллинчул тӀаьхьа через год закат ло-кх ахь. Масалан, и аьтто хьан хуьлу, тӀаккха хьо закат охьалуй юкъа ву. Амма ахь ежемесячный доход йолуш, и доход ахь йойуш йолуша, хьо Ӏаш валахь, хьо закат охьалуй юкъа вац. Хьо закат охьалуй юкъа вац. Валлаху аӀлам. А закат шарна Ӏибадат ду иза, ежемесячный Ӏибадат дац, шарна Ӏибадат ду. И шарна таро йолчарна ду иза, таро йоцчарна дац. Масалан, 700, 800 тысяч Ӏилш дуй хьан, я ахь хьовзош болу балха юкъахь оццул ахча дуй, масалан, тӀаккха закат охьалуй юкъа ву хьо, масалан. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, ва рахматуллах. Я читаю азкары утром, вечером. Я читаю очень много азкаров. Вопрос. Лучше читать мало, но постоянно, или пропускать иногда, но читать очень много, боху. Ша и азкарш, хьадеана долу, Делан Элчанера хьадеана долу азкарш дуй, уьш цу тӀехь тоам беш ша дӀаваха веза саг. Делан Элчано аьлла-кх: «Хайрул аъмали ма къалла ва дама». ТӀаккха гӀолехь йолуш йолу Ӏамал кӀезиг елахь а, массо а хенахь еш ерг ю аьлла цо. Массо а хенахь еш ерг. Йита а ца юьтуш еш ерг ю, иза дика Ӏамал ю. Ткъа Ӏайшата боху, Делан Элчано деш долу хӀума массо а хенахь цхьана барамехь дӀахьора боху. КӀезиг делахь а цхьана барамехь дӀахьора боху. Иза беркат дукхах ду цу тӀехь. Цундела цхьана дийнахь массо а хӀума дан а ца гӀерташ, цхьана дийнахь вала а ца гӀерташ. Хаза цхьа барам хьа а лаций, Делан Элчан суннатехь деана долу азкарш хьа а лаций, Ӏама а дайа, уьш хьайн деша а доьшуш дӀавахча гӀоли ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, ваш вуса чувоьллина балхахь хилла ву и, балхара дӀаваьлла ву, Ӏедал балхара. Аллахьан гергахь цунна доӀа дан юкъила, доӀа дан бакъо юйса. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Тоба дина иза дӀаваьлла валехьа, бакъо ю доӀа дан. Я цо, масалан, тоба хьуна диний билгалдаьллехь, даже дӀаволучу хенахь тоба дина дӀа ца ваьллехь, цул тӀаьхьа, масалан, ахь хьехам бина, я, масалан, шена билгалдаьлла, цо тоба динехьа, масалан, керстанал деш иза хиллехьа, цо тоба динехьа, тӀаккха бусулба лоруш ву иза. Амма цо цхьана бахьана долуш иза дӀаваьлла везна-кх иза, я дӀавехна-кх иза. Я, масалан, то есть шен керахь доцуш хилла-кх цунна иза, масалан. И тоба делла а дац цуьнгара, тоба дина а дац цо керстанал чуьра. ТӀаккха иза бусулба лорур вац. Валлаху аӀлам. Балха меттехьа ахча хьалуш ца хилча, систематически ахча хьалуш ца хилча, или задерживать деш хилча, цу чуьра касси чуьра хатта ца хоттуш, ахча хьаийда йиш юй боху. Из кассы или аванса в счёт долга, цхьа хьадала дезаш долу ахчана юкъе лоруш, лело мега боху, а касси чуьра ахча къайла хьаэца мега боху. Ша, хьовсалаш. Ша муха дийча тахана вай балхахь ду, вай балхахьа вай аманат лара а деш, вай ямарт хила йиш йолуш дац, аманат лара а деш чекхдовла дезаш ду вай. Ткъа тахана, масала, хьо нехан кисан кхуьйчу ву, хьо касси чу кхийдар, нехан кисан кхийдар ду. Иза хьуна ахча, то есть хьедеш валехьа, иза зулам деш ву хьуна. Иза зулам деш ву. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма-аллара, белхалочун ахча дӀалолаш, цунна хьацар дакъадалла аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ткъа иза коьрта ду иза, муха дийча коьрта ду иза. Тахана нехан хьакъ ду иза, бусулба стеган хьакъ ду иза, тахана вайн даьржина а ду иза вайн юкъахь. Цундела вайн нах вай цӀахь болх бала а ца луш, ара а болу, дӀабоьлху, масала, кхечу махка боьлху. ТӀаккха бусулба стеган хьакъ дӀадала дезаш ду. Муххале а шен махкахо, муххале а и дӀа ца вахийта, цунна лерам бан. ТӀаккха цундела иза зулам ду оцу накъосто деш дерг, если иза хьедеш валехь ахча. Дуьйцуш а ду, и чӀогӀа гӀардаьлла а ду и цӀахь. Ахчанаш хьа ца ло бохуш, муххале а стройкехь. Амма хьуна цо бакъо ца ло нехан сий тӀе кхийда, я нехан ахчана тӀе кхийда, я нехан кисана кхийда. Хьуна бакъо ца ло цо. «Ла яхьиллу малу мриин муслимин илла ан тӀибати нафсин», аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. «Илла би тӀиби нафсин минху». Бусулба стеган ахча даьхнех хьанал дац хьуна, цо шен лаамехь хьуна хьалуш дац иза. Цундела ша нехан ахча хьарам ду. ТӀаккха, масалан, и ша зарплата хьа ца далар зулам ду. Амма цо хьуна пурба ца ло и ахчанаш лечдан, и ахчанаш къайла хьаийда. ТӀаккха и цхьа тӀаьххьара агӀо ю иза. Муха хуьлу иза, Ӏеламчу наха олу, цхьа декхархо ахча хьалуш вацахь, масалан. ТӀаккха хьоьгахьа, хьан цуьнгара иза лачкъадан йиш ю-кх, масалан. Хьан декхархо ву, иза хьуна ахча хьалуш вац, цуьнгахь ахча дуй хаьа хьуна. Иштта меттехь Ӏеламчу наха цхьайолчу меттехь аьлла, иза цуьнга хатта ца гӀоттуш хьайга хьадаккхалуш дерг хьадаккха йиш ю. Я удержать дан йиш ю, удержать дан, я, масалан, залог йитина хӀума елахь, дӀайорка йиш ю. Амма кхузахь иштта хӀума дац, то есть ахча хьийдеш ду аьлла, ахча хьийдеш ду аьлла, иза бакъо яц цунна нехан ахчана тӀекхийда. Нехан ахчана тӀекхийда бакъо яц. Цундела цо муха дийча хьанал некъ лело беза цо. Я, масалан, шайна юкъахьа цхьа саг вогӀуьйту цо, я суд йо цо цунна, шариатский суд йо цо цунна, я жоьпе кхайкхо цо иза. Я цо, масалан, ала а аьлла, ахь ахча хьа ца лохьа, ас, масалан, касси чуьра ахча хьаоьцур ду хьуна олу цо, предупредить во, я иштта меттехьа ша ду иза. Иштта меттехь ша ду иза. Валлаху аӀлам. Амма муха дийча нехан кисана кхийда йиш яц вай, я вай аманат кхочушдан дезаш ду. ТӀаккха иштта хӀума лелош волчу нахана юкъа тешам бовр бу, валлаху аӀлам. Иштта луш волчу закат, бусулбачу нехан казна чу ахча. Дера кхетар дуй, валлахи, биллахи кхетар ду-кх. Бусулбачу нехан казна массо а хенахь тӀехъийна хилла ю-кх, нах нийсо латточу хенахь. Паччахьаша бусулбачу наха нийсо латточу хенахьа, закат ахӀлуно закат дӀалучу хенахьа, бусулбачу нахана юкъахьа ахчан къел цӀанцӀа хилла яц. Ахчан къел, ахча совдаьлла хилла бу бусулбачу наха хуьлучу хенахь баланаш дуй. Цундела иза бакъ дац. Иза бакъ дац. Дала адам довза а девзаш, церан таро йовза а йовзаш. Масалан, церан хьолаш довза а девзаш, нах тайп-тайпана ма буй, масалан. ТӀаккха, масалан, 8000 доллар дуьйна дахьа адам закат охӀлу юкъа доьдуш хилча, 10 000 доллар тӀе, масалан, 250 доллар ло-кх цо. КхидӀа, кхин совберш, мел берш закат охӀлу юкъахь ма буй, масалан, 100 000 доллар дегу, миллион дегу, 10 миллион дегу, 100 миллион дегу, церан шайн тароне хьаьжжина ду и закаташ. Цундела, тӀаккха адам, нах тайп-тайпана бу, и АллахӀ Дала адаман ша халкъан ша кхолла а кхоьллина долуш долу, царна юкъе система йовза а йовзаш, царна тӀе закон хӀоттийна волу АллахӀан ма хаьий, цу юкъахь мел хила езаш ю баланс. И баланс 2,5% ю, АллахӀ Дала ша хаьржина ю иза. 30 ца хӀоттийна цо, 50% ца хӀоттийна цо, 2,5% хӀоттийна. И 2,5% бусулбачу наха дӀалуш хилча, АллахӀ Дала шена тӀе лоцуш ду уьш, уьш метта ца бита. И لكي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. И ахча цхьана нахигахь хьийза ца хьийзийта. И бехаш нахигахь хьийза ца хьийзийта, АллахӀ Дала хӀоттийна низам ду иза. ТӀаккха вайна тахана гуш ду-кх, и бехаш нахигахь хьийзаш ду и ахча, рибаш тӀе ло, цара лелош долу хьарам хӀуманаш тӀе ло, цундела отрыв ю, и дукха йоккха хуьлу. То есть чӀогӀа бехаш берш хуьлу, чӀогӀа къе берш хуьлу. Юкъабарам хила ца хуьлу. И АллахӀ Дала вайна хӀоттийна долу низам ма юкъабарам хир болуш ду. Валлаху аӀлам. Ламаз деш волуша мара оьху сан боху от насморка или аллергии и помногу. Ламаз саца де ас еле куьг метта хьадина мара цӀанбан мегар ду. Мегар ду, мара цӀанбан йиш ю, мерш дӀаяха йиш ю, шен салфетка елахь, шен пхьорш балахь башхала яц. Ша ламазехь лаьтташ валахь, ламаз, масалан, шен хьашт далахь, новкъа елахь цунна дуй, цо, масалан, ша мерш вахьа йолеш, новкъа ма хуьлу уьш. ТӀаккха и дӀаяккха йиш йолуш ву бусулба саг. Шен новкъа дерг дӀадаккха, дӀаяккха йиш йолуш ву бусулба саг. Валлаху аӀлам. Является ли харамом отказ, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, является ли харамом отказ от еды, если вам действительно трудно есть, бах? Даже если это вредит вашему организму, это станет харамом, бах, когда начнёт негативно сказываться на ваше здоровье, бах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ну, билгал дичхьана, если ахь пригласить вича, дуьйцуш делахь, масалан, цхьа моча кхайкхича меттехьа, ша цхьа чай мелла хӀу дина, хьо цхьана хӀуманах кхетчхьана, хьо уже кхетта, йоамах кхетта лоруш ву. ТӀаккха хьуна, масалан, шекар ца мега хьуна, кхега ца мега хьуна, маьрса хӀума ца мега хьуна, масалан, кхаьрзнаг ца мега хьуна. Ца мега шига Ӏад дуьту, ца мега шига ца мега олу, всё, билгал дичхьана, хьо жоп делчхьана, коьртаг иза хьуна тӀера долуш ду, валлаху аӀлам. Если муж выполняет свои обязанности в семье, он полностью перекладывает воспитание детей на жену, бох, считается ли это упущением со стороны шариата? Да, считается. Дас муха дича дакъа лаца деза, бер кхиош хенахьа. Да, масала, дукхо долу и бер кхиадар нанна тӀехь далехьа, хӀунда аьлча и нана цаьрца дукхо хан йоккхуш долу дена, йолу дена, ал-умму мадраса аьлла-кх Ӏелимнаха, ша нана медресе ю аьлла. Медресе ю боху, школа ю боху ду-кх иза. ТӀаккха цо гӀиллакх до, кхидалг до, кхидалг до. Амма да тӀехь хилча, царах жоьпаллаг да ву, нана яц царах жоьпаллаг. Къематдийнахьа наниг хоттур дац, дега хоттур долуш ду иза. «Я айюхаллазина аману, къу анфусакум ва ахликум нара», аьлла Дала. ХӀай ийман диллина болу нах, шайн дегӀанаш, шайн доьзалш а жоьжахатин цӀарах ларбойла аша аьлла. «Куллукум раӀин ва куллукум масъулун Ӏан раӀийятихи», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора шу Ӏу ву шуна, жоьпалла а ду шуна, шайн куьг кӀелахь долуш долу хӀуманах аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хӀора мо шен куьг кӀелахь долуш долу жоьпалла дала дезаш ду. И куьг кӀелахь куьг, хӀусамда, иза да ву. Ткъа цундела цуьнгара хоттур долуш ду, масалан, кӀант гӀиллакх доцуш хилча, кӀант дин доцуш хилча, кӀант, масалан, кӀантигара цхьаъ даьлча, дега юха ма доьрзу иза, ненан юха ца доьрзу иза. Ткъа и хьа цуьнан тайпана тукхаме юха доьрзу, цуьнан цӀийне юха доьрзу иза. Цундела иза цхьа шеко йоцуш де, цу юкъахь дакъа хила дезаш ду. Вижина Ӏилла везаш вац иза, играш ловза везаш вац иза, арахь вулалла лела везаш вац иза, шен чохь кхуьуш кӀант волуш, масалан. 13, 14, 15 шо долуш кӀант волуш, накъостал оьшуш я гӀо оьшуш волу кӀант волуш, и ца нахьа вулалла лела везаш вац. Нанас кхайор бара уьш бохуш. ТӀаккха цо насихьат дан деза, цо Ӏамо а веза, цо контролировать а веза, цо направлять а веза, цо гӀиллакх гойта а деза, шен масал гойта а деза шегахь. КӀанта, масалан, дукхачу хьолахь, кӀанта масал шен дегара оьцу, йоӀа шен масал ненагара оьцу, дукхачу хьолахь. ТӀаккха цундела иза, масалан, нена белшаш тӀе а диллина, цо цхьаъ дийр дара, цо ледар буьтур бацара бохуш, Ӏийша йолуш дац вай. Вай тахана дакъа лаца дезаш ду вай бераша кхиар тӀехь. Церан, масала, кхиамаш муха бу, церан хьежарш муха ду, церан дин муха ду, сагатдан дезаш ву бусалба сага, шен берах цхьа шеко йоцуш. Цундела тахана тӀехь да воцуш санна кхиъаш долу бераш дуй, да воцуш санна кхуьуш долу бераша, бо бераш санна хуьлу-кх. Тахана и чохь валехь церан, амма цуьнца я дакъа лоцуш вац иза, я шен телефон чуьра хьалаволуш вац иза, я шен игра тӀера хьалаволуш вац иза, я шен доттагӀаш, масалан, цхьана волавелла кхерчаш лелачу чу воьрзуш вац иза, иштта меттехь цхьа шеко яц, беранна зулам хир ду цунах. Беранна зулам хир ду, цу оцу сага деш дерг шен доьзална зулам а ду. Валлаху аӀлам. Зудчун маре ца яха йиш юй баха. Маре ца яхча, къа хир дуй цунна боху. Я яха еза иза маре. Цунна шен дегӀан лаам бацахь цунна, то есть ша сех сагатдеш иза яцахь, то есть хьашт дацахь цунна маре яха. Ша и маре яхар зуда ялар, и муха дийча дегӀе хьаьжжина, цунна хьукам цу агӀор доьрзуш ду, цхьа шеко я Дала иштта кхоьллина ду адам, масалан. Боьрша сага зуда иштта кхоьллина ду Аллах Дала, гӀовшаха синтем хуьлуш, гӀовшаха синтем хуьлуш. ТӀаккха цунна важиб дуй аьлла, важиб дац, мухли цунна дегӀан лаам бацахь, цунна суннат ду-кх иза. Цунна дика ду-кх йоьдахь маре, масалан. Иза Ӏалашо ю, адаман Ӏалашо ю, иза дуьнен чохь Аллах Дала йиллина Ӏалашо ю иза, масалан, адамашна юкъахь. Боьрша нахана а, зударшна а цхьаъ ду иза. ХӀай кегий нах аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шайн аьтту балехьа, чуберза аьтту балехьа, зуда ялийлаш аьлла. Я маре гӀо башхалла яц, цхьа шинниг догӀуш ду иза. Иза ша Делан Элчано дина гӀоттина суннат ду иза. Ша адамо зуда ялар, я зуда маре яхар, Дала гӀоттина суннат ду иза. Цундела иза Ӏелимаш наха хӀун олу, цунна дегӀан лаам сов тӀех балехь, иза важиб хир ду олу, цунна фарз хир ду иза. ТӀаккха иза, масалан, цунна дегӀан лаам бацахь нагахь санна, цунна муха олу, цунна цхьа а кхерам цунна бацахь, тӀаккха цунна дика хир ду маре яхача, суннат хир ду иза цунна хьолехь. Валлаху аӀлам. Цундела иза адамийн юхадоьрзуш ду. Адамийн юхадоьрзуш ду, цунна дегӀе хьаьжжина, валлаху аӀлам. ТӀаккха цхьаммо дош деллехь боху, цхьаъ дийр ду аьлла. Балха тӀехь хуьлийла иза, доьзал чохь хуьлийла иза, масалан, ша цхьаъ лур ю хьуна, я цхьаъ дийр ду аьлла дош деллехь. Ткъа цул тӀаьхьа кхетта-кх иза ша, масалан, ша и кхочушдахьа, ша латош дерг къа хир ду аьлла билгал долу цунна. Обязан ли он выполнять такое обещание, боху. Иштта хӀума, масалан, кхочушдан дезий цо. То есть ша и дахь нагахь санна, и къа хир ду аьлла, цунна билгал даьллахь. То есть иштта долу хӀума кхочушдан дезаш дац. Масалан, ахь цхьа дош делла, дош ша аслунгахь кхочушдан дезаш ма дуй, дуй санна ду иза. Дуй санна, масалан. Дуй санна чӀогӀа дац иза, амма дош далар дош ду-кх. ТӀаккха иза кхочушдеш ду бусалба саг. Амма цунна, масалан, цул гӀолехь дерг билгал даьллехьа, иза цо кхочушдийр дац, хӀунда аьлча, муха дийча, тахана цунна гӀолехь дерг билгал даьллехь, дуй цо биънехьа, цо дуй царна чӀагӀо йинехьа, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإذا حلفت على اليمين», ахь дуй биънехь цхьаъ дийр ду аьлла. Цул тӀаьхьа «فرأيت غيرها خيرا منها». Цул тӀаьхьа билгал дели кхунна, цул гӀолехь дерг, кхидерг билгал дели кхунна. И хьайн дуй къарбай, хьайн дуй къарбай, каффарат лой я, «فأت الذي هو خير», боху Делан Элчано. ГӀолехь дерг харжалахь. ГӀолехь дерг харжар тӀехь ду бусалба сагана. Цунна шиъ, масалан, цо дош делларг, цо дуй биънарг ду, цул гӀолехь дерг билгал дели кхунна. И гӀолехь дерг дан дезаш ву иза, ша дош делларг я ша дуй биънарг Ӏадда. Мухли и ша дош делла долу хӀума я ша дуй биъна долу хӀума, иза къа далехь, я цу юкъахь цхьа зе далехь цунна билгал даьлла, хӀунда аьлча: «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», бо Дала, гӀовшах гӀоьнчий ма хилалаш къа долуш долу хӀуманна тӀехь. Вай гӀовшаха гӀоьнчий хила йиш йолуш дац. Валлаху аӀлам. Барт бинехь, договор йинехь. Иза тоже иштта цу юкъа догӀий, инсан иштта хьукум дуй цуьнан. Масала, цхьана барт балхоьттан, юха оцу цхьана хьарам исвелла кхо. Барт бу, короче, договор йина ас аьлла, и кхочушдан деза я ца деза? Делахь, ца дан йиш елахь-м ца деза, ца дан йиш елахь ца деза, хӀунда аьлча иза иштта ду. ТӀаккха тахана, масалан, хьуна билгал цхьа, хьо балхуьттина, барт бу хьан бина, цхьа договор ду хьан дина, и хьарам дуй билгал дели кхунна и болх, масалан. Охрана хуьлийла иза. Я, масалан, цхьа хьайна ца хууш, цхьа хьарамчу метте балха вахана кхо. Я билгал дели кхунна цигахь хьарам къаьркъа лургаш хилар, масалан, цхьа кафе чу балха ваха кхо. Ларош, масалан. Билгал даьлла хьуна къаьркъа хилар цу чохь. Ткъа иштта метте хьайн барт бар, договор дар аьлла чекх ца волуш, и договор дохадан йиш йолуш делахь, доха а дина, расторгнуть дина, дӀавер ву кхо цигара, валлаху аӀлам. Если мусульманин пользуется услугами или товарами, которые сами по себе дозволены, боху, но бизнес владельца в целом смешанный, боху. Тамам? То есть бусулба, то есть хьо хьакхалаш долу хӀума мегаш дерг ду боху цу балха тӀехь. ТӀаккха, амма хьуна болх луш волу сагга, я бизнесмена, и цуннаг хьанал хьарам вовшах эделла ду боху. Влияет ли это на дозволенность сделки, боху, с тобой? Ша непосредственно хьох и хьакхалаш дацахь, цо лелош долу хӀума дуй, масалан, тахана хьо цхьаьнгара эцар йохкар еш ву, а и ша, масалан, риба оьцуш ву-кх и саг, масалан. Риба лелош ву-кх и саг. Иштта меттехь цо хьуна дан ца Ӏа зе дац. То есть цунна болх хьуна дан ца Ӏа зе дац. Цундела иза хьох хьакхалаш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча наха доккхуш долу ахча дуй, цуьнга вай хьоьжуш дац. Наха доккхуш долу ахчане вай хьоьжуш дац. Вайна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг ю, цуьнга хьажа везаш ву. Именно хьай йолуш йолу юкъаметтиге хьажа везаш ву. Ткъа цундела Делан Элча, алейхиссалату вассалам, масалан, жуьгташца царна юкъаметтиг лелош хилла. Оьцуш хилла, юш хилла, шен, масалан, даже залог хӀуманчу йитина меттиг ю, Делан Элча цаьрга йитина залог йолуш, дӀакхелхина а хилла, масалан. ТӀаккха и цара вайн ма хаари хьанал хьарам къастош ца хилла, риба, цара чӀогӀа риба деш хилла. ТӀаккха церан хьарам ахчанаш хилла, амма Делан Элчано, алейхиссалам, цаьрца царна юкъаметтиг лелийна. То есть вай цаьрца царна йолуш йолу юкъаметтиг хьанал хилчхьана, хьуна, масалан, оцу хозяин хуьлийла иза, я бизнес хуьлийла иза, цо шен цхьа, цунна доход мичара ю хьежа везаш вац хьо. Цо мичара доккху ахча хьежа везаш а вац, хьуна тӀехь дац-кх иза, как бы. Главное, хьо хьакхалаш долу хӀума дуй, иза боьха ца хилчхьана, коьртаг иза ду вай. ТӀаккха цундела вай йолуш йолу юкъаметтиг и юкъа ларван езаш, непосредственно вай балхаца хьакхалаш дерг. Цара лелочунна вай жоьпалла хир дац, валлаху аӀлам. Так, Россия ву ша оьрсашна юкъахь Ӏаш ву боху, кхузахь бусулба вежаршца царна Ӏовшах кхетарш. Ӏовшах кхеташ жамаӀатам со волчохь ламаз до оха тхо гуллуш гӀаскхишан го. Масала, цхьамма боху, вай ламаз по отдельности дан дезар, лишнее внимание привлекать ца еш. Хьуна муха хета боху, кхузахь кхерам бу аьлла, дерриг ламазаш Ӏовшах кхеташ дешчуьра саца деза деза аьлла хетий шуна боху. Ну, шайн хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза тахана, масалан, шу хӀора пхиъ ламазе Ӏовша бетталуш балехь, масалан. Цо тидам тӀебахьаш хӀума далехь иза муха дийча ца лелийча гӀоли ду, ша хьо ламазе маьждиге вахалахь, маьждиг далехь, ламазан чу елехь. Цига вахар ша ду, вайн ма хаари хьукам девзаш ду. Амма хӀинца цхьа шуна тӀехь дуй, хӀинца массо а ламазе Ӏовшах бетталуш, цхьанхьа чу ламаз дар шуна тӀехь дуй аьлча, шуна тӀехь дац иза. МухӀле а кхерамазалла ларван езаш хьал далехь, масалан, Россия, я, масалан, цхьа напряжёнка елехь, или шайн лишний тидам тӀе ца бахийта, и хӀума ца лелийча гӀоли. Шаьш Ӏовшах кхеттачу хенахь цхьаьна дийр ду аш ламаз, кхайкхинчу вахча кхидерг. Я, масалан, рогӀангахьа, дехьа-сехьа кхайкхинчу боьлхуш, масалан, шайн баханчохьа ламаз дан йиш йолуш ду. Амма хӀора пхи ламаз жамаӀатехь дийр ду бохуш, Ӏовшах бетталуш хилахь, цунах шуна шайна хьовзам балар, кхерам балехьа, ца лелийча гӀоли ду, валлаху аӀлам. Рицкъ язйина ду боху, бакъ дуй адаман баха. Допустим, спортсменшка, эцу спорт юкъа уьш ца баханехьа, кхин хӀума лелош даккхалур дарий цаьрга ахча боху. Да, хьанал даккхалур дарий. Да, даккхалур дара дера, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Рицкъ цхьа шеко яц дазийна долуш ду. Рицкъ цхьа шеко яц дера дазийна долуш ду. Адам кху дуьнен чу кхоллале, Сахьихь Муслим чохь ма-дарри, 50 000 шо хьалха адам дуьнен чу далале, рицкъаш язйина долуш ду. ТӀаккха кийрахь, адам кийрахь долуша, адам кийрахь долуш кхоьллинчул тӀаьхьа и малайк вахьа а догӀий, и рицкъ Ӏа тӀеязош ду, и могӀур тухуш Ӏа тӀеязош ду и рицкъ. Рицкъ язйина лаьтташ ду. ТӀаккха и ахь хьанал доккхахь, хьарам доккхахь, иза уже хьоьга юхадоьрзуш ду. Хьуна Дала белла харжам бу. ТӀаккха я хьанал некъа тӀехула дӀавоьду хьо, я хьарам некъа тӀехула дӀавоьду хьо. Иза АллахӀ Дала вайга дитина ду. Цундела вай хьанал некъ лело безаш бу. Цара иза Ӏадбитича цхьа шеко яц, и цунна язйина долу рицкъал цхьа кепек цо совнах доккхур ма дац, цо и мел чӀогӀа известный спортсмен хилахь, и мел чӀогӀа известный бизнесмен хилахь, и мел лекхара дарж долуш иза хилахь а, цо шена язйинчул цхьа сом доккхур ма дац. Валлаху аӀлам. Юха, кхин цхьа хаттар а дац, Далла. Масала, цхьацца спортивный, масала, шен вожа ву, и дегӀан массаж, именно и массаж яйта мегаш ду, и цигахь муьлха моменташ ларъеш езаш, масала, Ӏоврат, борша Ӏоврат гайтар, хилар дика дац олуш, сакъ штаб, и дика даре. Боьрша сага массаж еш верг боьрша саг хилчахьана коьртаг и ду, массаж еш верг. Ткъа цхьаъ иза ду, шолгӀа, Ӏоврат боьршсаг Ӏоврата, боьршсагана хьалха цӀонги тӀера гола тӀе кхаччалц ду. ЦӀонги тӀера дукхах болу Ӏелимаш наха хьахош дерг иза цӀонги тӀера гола тӀе кхаччалц ду. То есть тӀе мел кӀезга тӀе хӀума тосу-кх хьайна. Масала, хьуна тӀе хӀума тосу-кх цо. И Ӏоврат гуш доцуш дуй, масалан, хьо цигахь Ӏиллаш валахь, хьуна тӀе хӀума яцахь, хьо хьан дегӀ полностью дӀакъайладаьккхина хила дезаш ду, непосредственно гати тесина, масалан. То есть хьан Ӏоврат ган йиш йолуш вац цхьа. То есть верзина ваьлла массаж яйта йиш яц, я хьан Ӏоврат гуша массаж яйта йиш яц. КхидӀа вуьшта ша массаж ян мегаш юй аьлча, массаж ян мегаш ду, цхьа галден хӀума дац. Валлаху аӀлам. ХӀинца цӀонгал лахахь дерг я голал лахахь дерг Ӏоврат уже кхин, масала, хӀинца йоцу шортик хуьлу, голал лакха йолу шортик. Хуьлу, хӀа. И шортик иштта яйтара даккха уже. Ну, иза цхьаболу Ӏелимаш наха, муха хадийча, цхьа къовсам болуш, Хьанафи мазхабехь, как бы, иштта лоруш ду Ӏоврат, имеется в виду, жимма лакхахь, голаш лакхахь, и плавкаш йолу эр ду вай цунах, плавкаш йолу меттиг ю-кх иза, масалан, и квадратный бокс олу цунах. Вот, и бокс йолу меттига, иза цара иштта лору Ӏоврат. Амма дукхах болчара ша цӀонги тӀера голаш тӀе кхаччалц лоруш ду иза. Но цхьа хьашт хилчий, масала, цхьа иштта дарбанний, цхьа иштта хӀуманна муха дийча, мегаш ду иза, амма ша кхин хьашт дацахьа, и хӀума лардар гӀоли ду, валлаху аӀлам. Ша банехь валахь, саунехь валахь, массажехь валахь, и хӀума лардича, и хӀума лардан деза, валлаху аӀлам. Море тӀехь валахь, масалан. Алла реза массарна хир, баракаллаху фик. Онлайн ставкаш хул бо футболехь. Случается ли, муха, случается ли это, считается ли это азартными играми, если это делается регулярно? Ставкаш хӀоттийра муьлххачу хӀуманна тӀехь, футбол тӀехь, любой хӀуманна тӀехь ставкаш хӀитта мегаш дац, ставкаш иза азарт ю, азарт Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам болуш хӀума а дац, иза хьарам хилар, и муьлхха хӀуманна тӀехь и далахь а, муьлхха хӀуманна тӀехь ставкаш хӀиттийра. То есть, окху яр тола мега, я яр тола мега аьлла, ахча юкъадиллар дуй, иза цхьанна меттехь мегаш дац. Я говранаш тӀехь мегаш дац, я футбол тӀехь мегаш дац, муххале футбол, шалар тӀехь хӀума дац. ТӀаккха я UFC тӀехь мегаш дац, я цхьанна меттехь мегаш дац. ТӀаккха иза хьарам ду, цу тӀехь Ӏелимаш нахана юкъахь цхьа а къовсам бац. И ахча юкъадиллар, иза ахча хьарам хьалакхоссар ду, валлаху аӀлам. Ахь даьккхина долу ахча, если хьо толахь нагахь санна, ахь даьккхина долу ахча хьарам ду. Нехан хьакъ ду-кх ахь доккхуш дерг. Юхатесар лелош волу шен стагана юкъахь желательно хила безаш болу или обязательно хила безаш болу бехкамаш бу вай динехь? Шина стагана юкъахь хила безаш болчий? Да, да, цхьа юкъахь важа вуьтуш ву, цаьршинна юкъахь хила безаш болу бехкамаш, цаьршинна лело безаш болу бехкамаш. Динехь. Делахь бехкамаш, уьш المسلمون ша эцар йоркар тӀехьа, бусулба наха муха дийча и бехкамаш вахь бихкиш йолуш бу. Ша йохк-эцара коьрта долуш йолу цхьа даккхий бехкамаш бу уьш, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дийцина ду, ямарт ца хилар, Ӏеха ца вар, хӀума къайла ца дахьар, то есть цхьацца разный хьадисашкахь хьахдина ду-кх уьш. ТӀаккха бакълер, дуй ца баар, тӀаккха дуйнаш ца даар къера, тӀаккха кхин хӀун ду цигахь? ТӀаккха ша бехкамаш вахь бихкиш йолуш а бу. المسلمون على شروطهم, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха иза бусулбачу нахана шайна юкъахь бина болу барте хьаьжжина, то есть эцар йоркар юкъахь берча дан йиш йолуш ду. Хуьлий цхьа возврат хьокъехь хуьлийла иза, тӀаккха, масалан, замена хьокъехь хуьлийла иза, отбой хьокъехь хуьлийла иза, то есть расторжение хуьлийла иза. То есть уьш шайн барт бан йиш йолуш бу уьш. ТӀаккха, масалан, эцар йоркар юкъахьа, масалан, мажлис, вахь хайна волуш волу мажлисехьа йист яккхар, араваьллачул тӀаьхьа и дӀаяьлла хилар, то есть уже цунна юхаверза агӀо ца хилар. Иштта хӀуманаш Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьехадина ду. Вуьшта, вайна ма хаара, и бехкамаша бусулбачу наха шайна юкъа вахь буьркуш бу. Тахана муха хуьлу хӀинца, тахана нахана юкъахь лелаш бехкамаш бу-кх, масалан. И бехкамаша адам уже шайн практика эр ду, и практика царна тӀекхаьчча, цхьа бехкамаш хӀуллакх вахь диркина, масалан. И вай динан дуьхьал уьш догӀуш дацахь, уьш леладайш йолуш ду вай. Динан дуьхьал догӀуш уьш дацахьа, уьш тӀе а лоцуш леладан йиш йолуш. Динан дуьхьал догӀуш дерг, «كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل», аьлла Делан Элчано. Муьлхха а бехкам хӀоттийна балехь, цхьана эсар-йоркар юкъахь, хӀинца иштта, вай хьалха а дийцира, и хьадис хьо чохь вар вацар ца хаьа суна, Ӏайшата бина хилла болу барт, масалан, лай паргӀат йоккхучу хенахь, ша вай ма хаара, лай паргӀата веккхина волу сагана цунна тӀе вазош ву иза, цо веккхина аьлла. Цунна тайпанах тукхамах хуьлуш ву иза. ХӀинца, масала, ахь тахана лай паргӀат веккхиний, иза хьан кӀантаца муха оцу шарӀанехь, хьо цунна ирс оьцуш хуьлуш ву-кх. ШарӀанехь иштта дина иза, как бы, муха тайпана хьалхаваьлла саг санна лоруш ву-кх хьо церан. ТӀаккха хӀинца ахь паргӀат веккхинехь иза. ТӀаккха иза Ӏайшат иштта и Барират паргӀат яккха гӀерташ хилла, тӀаккха цу юкъахь и бехкам хилла, хьарам бехкам хилла цу юкъахь. Цу юкъахь бехкам хилла, ахча луш ерг Ӏайшат елехь, шена тӀе вазор ву аьлла хилла вукхо. Иза лай эла вуй цо. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна чот яц аьлла, хьан паргӀат ваккха, «كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل», аьлла цо. Муьлхха а бехкамаш, Делан жайнан дуьхьал догӀуш долу бехкамаш, цунна чот яц шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ша, общем, хьожуш хилла муьлхха бехкам, хӀоттийна болу бехкамаш, Делан жайна царна дуста а дуссуш, иза хьанал хилчхьана, уьш ша лело йиш йолуш ду. Эсар-йоркар тӀехь, валлаху аӀлам. Салам, хӀинца, масала, юкъа договор деш, юха и договор банкехь цхьана заверить дайча, хӀума муха деш ду цара банкехь заверить? Цара именно хӀун ду гӀоле заверить до ца хаьа хӀума ду дийча. ХӀинца иштта и хӀуманаш леладара, тӀаккха банкаца связывать ца дар гӀоле дуй те, или муха ду те ца хаьа. Валлахь, банкаца связывать деш суна ца гина, нотариусехь, как бы тӀечӀагӀдеш ду, масала, эсар-йоркар долуш долу цо, цунна законехь, цунна мах хилийта, хам хилийта, эр дуй вай цунах. Цунна вес хилийта, и суде даьлча, иза пайде хилийта, нотариусехь заверить до иза, банкехь заверять деш дерш, обычно банк интерес йолуш хуьлуш ду. Масала, эсар-йоркар ю, хьо цхьа рассрочка еш ву, банко хьуна прямой ахча хьа а лой, ахь контракт ю, цо цунна рассрочка йо, масалан, оцу хьан йолуш йолу сторона. То есть банке цхьа дакъа хилча, тӀаккха банкех лохий деш хуьлу и контракт. Но иза ша дан мегаш дерг ца доцург а хир ду, не знаю, цхьа йолу пачхьалкхашкахь, может быть, просто как гарант становится банк, Аллаху аӀлам, хьан цхьа хӀума забронировать йой, или же хьан цхьа ахча вахьа дуьллий, ахча забронировать дой, может быть, суна ца хаьа. Но ша банк юкъе йенехь дукхачу хьолахь ларвала везар ву, хӀунда аьлча банк ша хьанал хӀуманна юкъе обычно йогӀуш яц, уьш дукхачу хьолахь хьарам хӀуманна юкъе йогӀуш волу. Ткъа цундела ахь тидам бинехь, муьлхха хӀума, масалан, туькан чуьра оьцу рассрочка хуьлийла, кхин хуьлийла, иза банкех ло йича, соответственно, банко шен интерес юкъе гӀотту цу юкъе. Цундела, масалан, банкехь цхьа услуга елехь, например, боху вай, чисто заверение контрактов, да, или же цхьа подтверждение контракта, цхьа услуга цигахь елехь, там, цхьа 100 рублей делча, цара и заверить деш, масалан, иза настоящий хилар, там, и так далее. Иза проблема яц. Амма и банк декъе ца яйтичхьана, валлаху аӀлам. Тем более и банка йогӀучу хенахь хьарам условиш царна юкъе йогӀуш хуьлу. Так, беркате хуьлу аша лелош дерг. Цхьа хаттар дара сан: Европехь цӀийнан да зудчунна дас къастийначу ахча мел алсам ло, мел алсам ло боху. Шен-шен цӀийнан дас, шена-шенна цӀийнан дас хӀусамнанас а хӀусам лаца йиш ю. Ткъа и бахьана долуша хӀусамненца Ӏедалан гергахь тхо дӀасаца къаьстина аьлла, кехаташ тӀехь сацам бина, цу хьокъехь и хӀума дан йиш юй баха. Масала, хьо тӀе а лаьцна, хьуна массо а агӀор Ӏедал керист делахь а, гӀо деш хилча, цунна ямарт хилар дуй те иза аьлла, хеттар ду. Вай кхетар дара, цхьа боккъала и стагана цхьа зе хилча, я цхьа халонаш нисъелча, цхьа необходимость хилча боху. Делахь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, ша хӀинца и Ӏедалан гергахь, и муха цунах, и фиктивный развод эр дуй вай цунах, фиктивный хир ю-кх иза. Ӏедалан гергахь еш ма ю и развод. Ша и фиктивный развод яр муха дича кхераме хӀума ду, иза боьрша саго дича, например, боьрша саго аса и зуда йитина алахь, керистийга алахь, цо иза йитина лорар ю иза. То есть и развод йо лорар ю. Вуьшта зудчо дан йиш йолуш елахь, или просто ЗАГСе вахана цхьа ахча делла йиш йолуш елахь, проблема яц иза. То есть иза вайн гергахь, вай дин гергахь, хӀинца и ЗАГС хилар, ца хилар вайн цхьа а чот йолуш хӀума дац. Вайн динехь боху вай. Ткъа ша и, масалан, и боьрша саго даже куьг таӀдича, и куьг таӀдар ният хила дезаш ду олу Ӏеламнаха. Куьг таӀдар дуй, масалан, если он должен подписаться где-то. То есть на развод эр ду вай цунах. И цо ният доцуш, цо и куьг таӀдахь, и развод хир яц, валлаху аӀлам. Имеется в виду, динехь развод боху шуна вай. ТӀаккха вуьшта, масалан, ямарта агӀор лерича ахьа ма-баххара, хьо цхьа Ӏедало тӀе а лаьцна, ахьа цхьа бехкамаш къобал бинехь, масалан, хьуна гӀо деш уьш балехь. ТӀаккха хӀинца уьш Ӏеха а бина, цаьргара сов ахча даккха хьо гӀерташ валехь, иза дика дац, цхьа а шеко яц, бусулба саг ямарт хила йиш йолуш вац, муххале а шена гӀо деш, цхьа кхечу махкахь шен кехат делла, кхидерг делла, цхьа бакъо елла, кхера мазалла елла, ша тӀе а лаьцна цо лелош, цара цунна бехкамаш бохо а ца бинехь, я цунна сий тӀе уьш ца кхийдинехь, я цунна чу а ца бийлинехь, масалан, боху вай, цара агӀо, шайн агӀо цара ларйинехь, нагахь санна, кхуьнан царна бина болу барт тӀехь, цо, масалан, и ямарт хир вац иза. Шен агӀор ямарт хир вац, я, масалан, ахьа ма-баххара, дуьненан чисто маслахьат цхьа дукха ахча даккхархьама цо и леладахьалли мегар дац иза. Ша дара и цхьа хьашт долуш тӀе ца тоьуш ахча, масалан, болх бан йиш яц, я ахча тоъа ца тоьа, цхьа иштта хьал хилча ша дара иза. Амма иза цхьа кхечу махка а вахана, хьо цхьа бехкамаш тӀе а лийцина лелаш хилча, Аллаху аӀлам, леладан мегар дац. Есть кольцо, не светящееся, боху, и не привлекает внимания. Можно ли женщине носить скромные кольца на улице, боху, которые почти незаметны, боху, и на них нет камушков, боху? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Зудчун аре йолчу хенахьа тӀе деши, дети, цхьа кечлаш йолу, юхуш йолу, муьлхха украшение ду, цхьа а украшение юха йиш йолуш яц аре йолчу хенахь. Цо юхахьа тӀе кара догӀа деза, масалан. Шен и куьг дӀакъайладоккхуш, масалан, боху вай. ТӀаккха лергах уллуг елехьа, и йовлакх тилла деза, масалан, лерг дӀакъайладоккхуш. ТӀаккха иштта и зудчунна и мел скромный елехьа, иза чӀуг елехь, иза мел чӀогӀа скромный елехь, цу тӀехь вообще цхьа а бӀаьрг бацахьа, иза цунна юха йиш яц, валлаху аӀлам. Иштта духи хьокъехьа, масалан, Ӏатар хьокъехьа иза ду. То есть и мел чӀогӀа цхьа кӀезиг хьожа йогӀуш иза далехьа, и хьожа йогӀуш далехь, духи а далехь иза, тухуш долу духи а далехь иза, цхьа суьркена а хьожа йогӀуш далехьа, и тоха йиш йолуш яц иза аре йолчу хенахь, валлаху аӀлам. Цхьа хаттар дара шайн боху. Ша бусулба ву бохуш лелаш верг нагахь иза кафир санна лелаш валехь, тӀехьаьжча кафир санна и лелаш валехь, цунна гечдар деха дезий или неӀалт ала деза ас, например, Кафиров санна лелаш верг? Ша бусулба саг вуй, бусулба сагга цуьнгара цхьа керстанал даьллехь билгал долуш долу, девзаш долу, билгал долуш долу керстанал даьллехь, иза керста эр ду вай. ТӀаккха, масалан, масал, ша бусулба ву бохуш саг ву, но тӀехьаьжча керста санна лелаш ву-кх иза, масалан. ТӀехьаьжча боху, на внешний вид. ТӀаккха и цунна вай керстанал дан йиш яц. Цуьнгара билгал даьлла керстанал дацахь. ТӀаккха, масалан, Кафиров аьлла масал далира. Окхо Кафиров, масалан, муьжги лай ву, масалан, если так смотреть. Муьжги лай ву, тӀаккха царна вохкавелла ву, Делан закон дӀа а дехкина, кхечу закон царна, гӀазкхийн закон вайна тӀе а диллина, вайна тӀе и латтош, и таӀзар латтош ву, тӀаккха Делан мостагӀашца царна а ваьлла, бусулба нахана таӀзар деш ву. И дуккха хӀуманаш ду цигахь. То есть иза цхьаъ доцург дуккха хӀуманаш ду цигахь. ТӀаккха иштта меттехь билггал хилча, вай цунна хьукам дӀаделла-кх вай, и всё. Амма неӀалташ баха деза аьлча, ша бусулба сага хӀинца ахь я гечдар доьху ахь, я неӀалт олу аьлла, иштта ма дац и цигахь. Ша неӀалт алар дика дац, муьлххачу хӀуманна, муьлххачу, тем более адаманна, ша неӀалт бахар дика дац. Делан элча неӀалташ бохуш хилла вац. Ша Делан элчано, алейхиссалату вассалам, неӀалт аьлла болу даш цхьаболу нах буй, уьш цара Ӏелимаш наха хӀун олу: «ليس لك من الأمر شيء», аьлла-кх Дала Къуръан чохь, хьан керахь дац и хӀуманаш аьлла. Оцу наха дукхах болчара иман диллина, масалан, Делан элчано доӀа дина болу нах буй, цӀе йоккхуш доӀа дина болу нах. Ткъа цундела ша, Ӏелимаш наха хӀун олу, неӀалт дан йиш ю, неӀалт дан йиш ю общий. «ألا لعنة الله على الظالمين», олу-кх, зуламхошна Делан неӀалт хуьлийла, Дала Къуръан чохь ма-аллара. Ткъа или على الكافرين, масалан, على الكافرين, керстанашна неӀалт олу-кх. Амма цхьа билггал нах хьа а лаьцна, царна неӀалт алар, уьш дийна балехь, тем более дика дац, велла велахь-м шен мало неӀалт ала йиш ю цунна. Амма дийна волуша, цунна чаккхе кхеташ йоцуша, билггал йоцуша, ша неӀалт бахар дика дац. Ала мега билггал керста волуш волу сагана, ала мега аьлча, ала мега иза, амма дика дуй аьлча, дика-м дац иза. Валлаху аӀлам. Связь дӀаяьлла ца хези ас сан йиший, веший духлуг ахча делла. Цара суна иза хьа ца дерзадо, сабарела, мичахь хаттар до. Хьа ца дерзадо. Цара шаьш проценти хьалур ду аьлла дара иза. Процентций хьалур ду аьлла дара иза. ТӀаккха шарӀо ца догӀу аьлла иза иштта. Со арахь йисана ю. Суна и догӀий, суна и догӀий ца догӀу иштта. Ас сан йиший, веший юхлуг ахча деллера, цара суна иза хьа ца дерзадо. Цара шаьш процентций хьалур ду аьлла. Процентций ахча делла хиллехь. Ахчан тӀе, масала, миллион делла, миллион сто лур долуш ахь делла хиллехь, и миллион сто хьан хьаэца йиш яц, хьайн миллион хьаэца йиш ю. тӀаккха хьайн миллион хьаийца йиш ю. ТӀаккха, амма совлур ду аьлла долу ахча, иза хьуна дала йиш йолуш бац уьш, шайна лаахь дала йиш йолуш бац уьш. Хьо иза хьаийца йиш йолуш а яц. Ткъа цара хьуна ма-дарра, то есть сначала шайна юкъахь барт бан беза, мегаш ца хилла, хьарам ду, сан ахча юхадерзаде аьлла. Цара хьан ахча юхадерзадо. ТӀаккха нагахь санна шайна хьуна совгӀат дала лаахь, шайна лаахь совгӀат дан йиш ю церан. То есть шайна юкъахь барт хила беза шу, и гур хьалха декхаран луш ду аьлла. Цул тӀаьхьа и совнах дала йиш йолуш а дац иза. Ткъа, масалан, цара хьуна цхьа совгӀат доккху нагахь санна, ахча хьаделлачул тӀаьхьа. ТӀаккха и совгӀат хьаийца йиш ю хьан, барт бан йиш яц цу тӀехь. Валлаху аӀлам. Оцу аренца цара, Абу Халид, цхьацца гучу меттигаш ахьа нисдо суна хӀуманаш, нохчи ву, бусулба ву аьлча, и лагершкахь обычно нисло иза, цига чуболу белхалой бац. Бусулба дин тӀеоьцур долуш ву ша, иштта бусулба дин царна интересоваться деш ву ша. Цхьацца иштта бусулба динах мел а кхетабелла болу, цхьа наивный болу вежарша царна и Къуръанаш луш с переводом, царна совгӀаташ деш и хӀуманаш леладар нисло. Ткъа аса леладар дика дац, вайн ма леладахьара иза, ша тӀеоьцуш волчу го бусулба ди иштта оьцу аьлча, цхьа емал веш нисделлера цигахь. Цундела хьокъах лаьцна эр дара яц, насихьат деш, и хӀума леладар муха ду. Керистаган Къуръан даларий? ХӀан, цхьа бусулба дин тӀе оьцур долуш ву ша олий, тӀаккха цхьа случай ю суна гина, хӀинцачул а диъ шо хьалха хилла ду и хӀума, хӀинца а эцар дац цунах накъостий бусулба дин. ХӀинца а чӀогӀа бусулба дин тӀе оьцуш, цхьа керистаг вара иза. Хьажалахь, ша, масалан, керистаган даӀват дар вайн тӀехь ду, цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха и бахьанаш леладар вайн тӀехь ду. Ткъа цаьрга, масалан, Къуръан перевод дела мега аьлча, Къуръан перевод дела мегаш ю, и Къуръан перевод цунна святость яц цунна. Къуръанний санна святость, Ӏарбу маттахь Къуръан дала мегаш дац цунна. Ӏарбу маттахь Къуръан керисте дала мегаш дац. ТӀаккха цунна перевод юй нагахь юкъахь цхьацца аяташ далийна а долуш, масалан, далехь а, ну, перевод ю-кх иза, как бы, да, на арабский, ой, на английский, на французский и так далее. Перевод делахь иза книга санна лоруш ю. То есть книга перевода Корана. Иза гӀазкхи, масалан, керист волчуьнга дала йиш йолуш ду. Цхьа шеко яц, дала йиш йолуш ду, делча мухӀли дика а хир ду, иза как бы даӀват хир ду цунна. Оьцахь оьцур ду, ца оьцахь ца оьцур ду. Ара литература яла йиш йолуш ю, хьайн малов литература яла йиш йолуш ю. И именно мусхьаф дуй, Ӏарбу маттахь долуш долу, цӀена Ӏарбу маттахь долуш долу мусхьаф, иза дала йиш яц-кх цаьрга. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, Абу Халид, и Ӏарбой маттахь долу мусхьаф санна хӀукм ца хуьлу цунна, нагахь санна цо иза охьакхуссахь, там цхьа иштта. Цхьа Ӏам ца хуьлу, цхьа а хӀукм ца хуьлу, цунна книга юй, книги хӀукм хуьлу цунна. ТӀаккха цхьа шеко яц, цхьа билгал цо хьуна сийсаз емал дийр дуй хууш цо, иза дала йиш яц цунна, масалан, билгал хьуна цхьа емал дийр дуй хууш цо. Хила, масалан, цхьа мусор чу дӀакхуссу цо, там кхидерг хуьлу. Масалан, боху, муха дича, Ӏилма ма дуй иза, как бы, Ӏилман жайна ду-кх иза, доцца дийцича. Ӏилман жайна ду иза, но и святость, именно мусхьаф йолуш йолу святость яц цунна, кхетий хьо, ларво езаш юй, там ламаз керахь хилар, там керистиг ца далар и так далее. А цундела, масалан, и цара хӀун олу даже, хӀинца муха хила деза иза аьлча, большая часть на переводе хила дезаш ду-кх иза, чем на арабском. Кхетий хьо? Например, и цхьа жимма страница кусок хуьлу-кх цхьайолу тафсираш тӀехь гиний хьуна, иштта цхьа жимма страница Ӏарбу маттахь хуьлу юкъа лаьтташ, гондахьа перевод хуьлу, масалан, полностью. Дукха йолу страница, больше половины страница, цунна перевод делахь, иза Къуръан лоруш дац. То есть иза мусхьаф лоруш дац. Тахана вай лерина йолуш йолу хан вай дӀаяьлла, вай цхьа сахьт, ах сахьт ду, хаттар-жоаппана билгалдаьккхина кӀирнахь цкъаза нохчийн маттахь, шинара дийнахь, я кхо-еара дийнахь гӀазкхийн маттахь, я вай еш эфираш ю, гӀазкхийн маттахь Табук тӀехь я вай, тӀаккха шайн хаттар делахь хаттар ло, вай окху чохь директ чохь а жоп ло шуна, YouTube чохь а жоп ло шуна, хӀора кӀирнахь и эфира цхьана сахьте, ах сахьте вай буьйсанна. АллахӀ реза хуьлийла, جزاكم الله خيرا, хаттарш деллачаьрга, ладоьгӀначаьрга, сийлахьчу АллахӀ Дала пайдехь долуша, Ӏилман мажлисехь хилча санна, ял йолуша дӀаяздойла ладоьгӀначарна. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.